Peb noj txiv maj moos na, txiv maj moos Nyab Laj. Noj na koj yawg na. Ntxim qab tiag tiag li. Nej yuav cov ntsuab ntsuab, cov me cov ntsuab xwb ne. Wb yuav tau cov, sib xav noj cov muag no. Tseem hnyuv hauv niam ib. Peb noj txiv maj moos na. Tshais lub no thiab me. Saib na, txiv maj moos siav siav na, daj daj lawm na. Siav kawg li txiv maj moos na. Coj nej mus saib na. Ntxim qab heev na. Qab tag tas na. Qab tas li na. Kawm hais tias, ntej koj nce saum zoo siab koj zoo cas, koj ua li cas seb kom ntiag tsis poob tau, txoj zais koj dav li cas. Noj, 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 noj maj moos, kwv tij noj. Ua, ntxim qab kawg, ntau lauj. Ua, noj, noj tau koj yuav ntse ntau dhau. Tshais tso tom toj twb tsis loj loj ntse. Cov qab zib no mas plaub leeg ib tug tshais. Qab zib tiag tiag na. Txiv maj moos. Daj rhuv na, saib na. Daj rhuv ua yus. Kuv noj lub noob no ntawd, lub noob. No kiag lub noob no. Yaim noob xwb na yus. Xim yaim noob. Txiv maj moos Nyab Laj ntxim qab thiab ho noj kiag los yeej qab thiab. Qab tiag tiag. Ntsev ntau zog li lawm, yeej tsis txhes kiag. Qab zib dhau lawm. Qab neeg nkaum, txheem nkaum xwb. Lub no mas haj yam qab lawm, lub no. Lub haj pom tseeb ne, lub pom tsis tsaus ntuj li. Lub tshav teeb pom tseeb haj ne, haj ntshai ne. Yog, rau lub haj muaj teeb os. Teeb haj pom kev luaj. Lub mas tsis keej teeb li los. Kuv rau lub pom tseeb kawg yog. Koj lub ne. Lub pom tshiab tiag no yog. No na, noj txiv na. Noj txiv maj moos na. No yog txiv maj moos na, txiv maj moos Nyab Laj na. Noj tag cas sib dig nyab lawm. Nqhis dhau nej no qab no ntej. No na, no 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 no. Koj khwv dhau ces kuv muab koj noj thiab os. Ob nkawm los nkawd hluas nraug no. Ib nkawm. Tus hlub. Tus hlub na. Tus nkauj chais tus nraug pub twb. Tus npawg no nws tus hlub mas yog tus no na. Nyias muaj nyias tus hlub os peb na. Kuv tus khub tus no na, tus khub kuv tsis tau muaj tus hlub, tsis muaj tus khub. Peb tuaj du lịch na. Kuv tus khub mas khwv tiag tiag na, saib noj qaub mas tawm lug xwb na. Peb tuaj du lịch peb los so ntawm tsev so. Tau tshaj plaws. Txiv qab, qab zib xwb no tsis tau ib qho qaub li xyov. Xav kom qaub kawg tab sis tsis qaub li. Los ntsib li no xwb na sawv daws. Muaj dej tiag tiag, nej saib dej mas xwb. Ci nplooj ci nplooj lub no ntawm. Txiav ib qho rau koj. Txiav zoo na. Txiv no mus. Qab tiag tiag na. Qab zib los yus tsis sib no na yog. Ua ci kuv no xwb na sawv daws.